Bek şaqacı, bek bilemen, olarda er bir ceetten bek öskün halq edi. Olar laf aytqanda er kezi küldüre edi, şaqa, şaqa qoratanen beraber. Onıñ içün bizim halqımız şen-şerametli östi Özenbaş halqı. Ali bu künde bizim Özenbaş halqını er vaqıt añalar, er bir yerlerde. Evel zamanda olğan şeylerni da şimdi elimizde öyle şeyler qalıp ketti. Men bala ekeçte Özenbaşta qaçan biz keldik, evel Yaltada yaşay edik. Ana eki-üç yılnıñ arasında men ögrengen, işitken şeylerim aqlıma qalğanı. Anasınen babası oğlunı alıp qudalarına alıp kete. Bara aranda otura, sofra başına bularnı buyurtar amma, hepsine çanaq qoyıp, ağız boşatar özlerine, özü bizim köyniñ halqı kütelâş dey da, kütelâş, haş-haş demezden kütelâş dey. Soñ anası baqa köre oğlunıñ haşını toldurıp-toldurıp, sekizler, doquzlar tüşekende haşı içine. Soñ körgen o da böyle onıñ tek olğanın, A, balam, dey, tek-tek qap, dey, ayıptır, sen küyevsiñ, körerim, dey, aşağanıñ özü, dey. E, ana, doquzı da tek, dey.